Umakyat na kami sa Mount Andigan na to. Agi. Kaso yun, may tubig, oh. So guys, paakyat na kami sa Andigan Bato.